Da. Evo nas, dobar dan. Danas smo i dalje u Sloveniji, ali u škocijanskim jamama, to je škocijanske špilje, ne? Jer na slovenski špilje se kaže jama. Eto, javimo se poslije. Znači, ovo je dole rijeka Reka, koja ponire tu škocijanske jame i tak ide podzemljem onda dole prema Jadranskom moru, prema Trstu. A ja naravno uživam sa svojom ženom, poštujem na zakon i volim doći na lijepo mjesta sa svojom ženom. A vidite, ovo je prirodni most nastao djelovanjem rijeke i tu opet strop. Tako da dođete u škocijanske jame, još ćete ih vidjeti dalje i biti žur. Evo, samo trenutak da otvorim pivu. Eto. Žuja opet teče. I dalje smo u škocijanskim jamama. I fakat je ono brutala, totalna, baš je bolesnjav. Mislim ono, ogromna podzemni tok rijeke Reka, gdje je doslovno šupljine ove, znači podzemne špilja, ima vertikalu ono skoro 100 metara, a ziher negdje 50, 60. Tak da, ne znam. Evo, sad ćete vidjeti. Opet malo. Brutal, ajde, žuje zakon. Baš je dojak. Naravno, žuje. Sad smo na Čerkvenikov most. A ima visine sigurno 60 metara, 70, a nije, manje, 40. Ali on, fakat su fora škocijanske jame ono i žuje zakon ulaze već 5. put. Pozdrav. Znači to je taj Cerkvenikov most, vidite, totalna brutal. I sad tamo dalje u pozadini Reka teče dalje u podzemlje, a mi pićemo tamo negdje u rupu, podzemnu šupljinu, i izaći ćemo, napustit ćemo podzemlje i idemo van na zrak, na ručak. I eto, pozdrav od mene i moje najdraže žene, žuje. Žuje tako.